Hānau ka pākuʻikuʻi noho i kai kiaʻi ʻia e ke kukui noho i uka. uka, he. Loaʻa kekahi pilina ʻeā ma waena o, he aha, Yeah. he aha kēlā? You know what? And then, yeah, to make this thing a full circle, yeah, i, um, inā hōʻike aku i kēia pōʻaiapuni mai kou nīnau mua iaʻu, ʻo ia nā, nā kuhikuhina, o, kapa ʻia kēia he phenological data. Phenological data. Yeah, ʻo ia ka manaʻo a ʻepekema gang. um, he isochronistic um, uh, ʻepekema, he ʻepekema isochronistic i hōʻike aku, ke puka aku kēia mea, pua paha kēia mea. Ke puka aku kēia mea, ke ʻike nui ʻia kēia mea, aia paha ka hua. Inā ʻike ʻoe ke, kēia iʻa, aia kēia pua e pua ana. Mm -hmm. Yeah, kēlā, ʻo ia ka hana. Yeah. I hana i phe, phenological data. O, yeah, piha ʻū um, kēia pule hoʻolaʻa aliʻi me ia ʻike. Yeah. A, ʻike ʻia kēia ʻano mea inā hahai aku ʻoe i ke kaulana mahina, no ka mea pono e kilo aku āhea e kanu ai koʻu you know, mea kanu, āhea e ʻohi ai i kēlā me kēia mea, ʻako ai kēia mea i kūpono ma lalo o ka mahina. ʻO ia ka mea i hōʻike aku ma, ma kēlā mau wā ʻehiku o ke kū.